Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya 11 tarík, 12 mac, 2024, Wari News TV torfóttun añí Hecem Rahaman. Hóboror surhi. Mongdur main Haindafarar gáñthire Mog bagiye kobza, military brigadier general Tin Ri Thungore gereftari. ARSA, RSO member asé hoi Mog bagir búa information. Hóboror kúlasa. Yiántun gelle 8 tarík dára Mondu Omrone mazé becá-becí lorái ókkol solér. Ziyán Nágaka Nga asé, híanoré Mog bagiye kobza goríbolla yiántun hoek mac dóri becá-becí kucíc goijjé. Kucíc híin nakamiyab óileyo zibá gelle 8 taríkka becá-becí Mog bagi moronor baáziyo kobza gorí faijjé bóli yiáno dahá giyé. Aró Mog bagiye ze lorái ba néki yiántun hoddin age soillé, é lorái híbar mazé military councilor torfóttun Mog bagiré zetor attack loi becá-becí hótom goijjé bóli military torfóttu zanaiyé. Ze Nágaka Ngaré gelle 8 taríkka kobza goijjé, híyar baáre yó zasé aró Mog bagiye lorái ókkol gorí, ze lorái mazé military council fissá zai, zete honó hame nodiyé, militaryr átottún Nágaka Ngaré Mog bagiye kobza gorí faijjé. Aró military councilor torfóttun honókkan hotá hoi nuaiyé híyanor babute. Mog bagiye becá-becí kucíc gorónor zoriya aziya foijjonto Nágaka Ngar mazé Mog bagiye becá-becí malumat ókkol hásil gorí faijjé. Aró Mog bagi becá-becí mara háileyo kintu Cámprenottú endilla fous ókkol dawa goré Mog bagiye bol toiyar goré military councilor átottún Haindafarar themmaré kobza gorí faijjé dé bóli yiáno zana giyé. Héçe aró military councilor member ókkol becá-becí dóra háiye, zibá military brigadier general themma mu asé, híbareyó zasé Mog bagiye dóri felaiyé. Híbar nam óilde Tin Ri Thung. Híba zasé becá-becí uggúa sóiyi manúic ar imandarir sáte military councilor átor mazé ham goijjíl. Zedún militaryr mazé member ókkol asé, kissú Mog bagir loi taaluk gorónor zoriya aziya themmaré hárai faijjé dé bóli yiáno dahá giyé. Zibá military brigadier general Tin Ri Thung asé, híba uggúa zasé military councilor torfóttu ar biccáci manúic, ibá zasé dái nozai, becá-becí hoñra karwai gorí, lorái gorí gil. Kintu kissú member, military member ókkole Mog bagir loi jasusai gorí ibáre zasé baddo goijjé dé bóli zana giyé. Aró ibáre dóri dibolla military councilor member ókkole sail, kintu ibáye éçe kissú military, Rohingya military ókkol biccác gorí 15 zoinna uggúa thim bañdí ibá themmaré sári dáibolla saádde thaimor mazé ibáre zasé Mog bagiye gereftar gorí felaiyé. Zibá military brigadier general Tin Ri Thung asé, híbaré zasé Mog bagiye dóri felaiyé dé yián gelle háliya BBC ye interview goijjé mottor aziyar thaimor mazé post gorí fura duniyaré daháiye. Aró themmaré honó hálotor mazé kobza gorí nofaittó. Mondur mazé ziín military councilor member ókkol asé, kissú Mog bagir loi át asé dé híyanolla bóli themmaré kobza gorí faijjé dé bóli bafaiya ókkole zanaiyé. Aró Mog bagiye dhoilla bodhoilla zedún Rohingya military ókkol asé, híinoreyó zasé kissú Rohingya military dóri felaiyé bóli Mog bagir torfóttu zanaiyé. Éçe ARSA, RSOr member nái, bekkún endilla am pablik fúdun military banailé military híinoré dóijje dé yó dahá giyé. Arakan Terrorist Army Mog bagiye gelle háliya, gelle 8 taríkka themmaré kobza goijjé dé thaimor mazé héçe ARSA, RSOr member asé hoiyóre zasé dhoilla bodhoilla statementor mazé write goijjé. Hás gorí sóiyi hákikot mutafek éçe honó ARSA, RSO, ARA r member nái. Bekkún zasé Mog bagiye búa information bair gorí Rohingya diloré komzur goríbolla bóli óiya nóiya hóbor ókkol félai yián midiyar mazé saredde bóli Rohingyar murubbi ókkole saf saf zanaiyóre aiccé. Rohingya Solidarity Organization, Arakan Rohingya Salvation Army, Arakan Rohingya Army, hítarar honó Mondu Mrunir mazé membar nái, ze Mog bagiye gereftar goijjé, hín bekkún military councilor membar gereftar goijjé dé. Héçe Rohingyar armed group, Rohingyar hókolla tíyaiyé dé dhaáik ókkolor honó membar nái, bekkún Mog bagiye misá boyan diyóre hóbor yián bair goijjé dé. Ze hóborgán néki agagura social media dhoilla dhoilla Bormis midiyar mazé asé, Mog bagiye misá boyan diyóre ARSA ARSOr membar asé hoi, iín zasé becá becí Mog bagir gollot hóbor, iín zasé honó hálotor mazé Rohingya koume mani noloibó. Rohingya koume zetún foijjonto hók nofá, etún foijjonto Mog bagir loi lori zaibo buli Rohingyar átiyar dóijje dé dhaáiyor torfóttun saf saf zanaiyóre aiccé. Aziyar hóbor ullek dur. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.